khakaham yapari tinini Bible sereng monggo jotono lamsogo getsengna niskang pedisung surilaya bogra kaitorono hambai do nini hamjakma nini khariokma nosung sayu sabaya neng जों न hamjak mani bagai nini thei nini tongkrai thei bebak saklaika neng kosto tekto no kosto tekto yawe neng kru saka khasi jagai tongka जों no muthang mani bagai kaito on bebak neng जों no muthang mani bagai जों no hamjak mani bagai ani bai kaito no hambai rei kulpaya tebuni ni kok no jepro जों serenggo neng besuk जों no hamjak bono जों siwi mana जों सिरिरक नंगै माना देबनिनि हामजाक मनो जों बोखाव जों तंगै माना आरो बे काइतो उजरानि बागै बननो हामबा देबो जे खनाय दंनाय जतन नों हामरि कप्लेन गति निनि बिसिंतै जों दैबो क्राक मननि बागै जोंनो नों फानद निन थानि जरानि याफरो बुग्रा जिसुन बैसुरिसान आमेन ओके ना जों तबक रुम बिजाबनि 13 वो जों सगैखा Gesini seng 13 no sering layan. Jadi kolong layan Roman chapter 13. Ek nicimi panjora. Roman chapter 13 verse 1 to 4, 1 to 5. Ang pulwana. Oro kok bokroko sujak tongo. Hani bokrok rokni kok kanadi. Jotono hani bokrok rokni kok mak kanatai. Tamni henke Kaidor ungriya ke kebo bokrok ungri maya. Hake asuk bokrok tongnai rokno kaidor se bokrok klai wo. Bokrok rokno kebeng nai borok bo kaidor chongmano kebengo. Hake omohai kebeng nai borok bo yagol sujakna lama se klayo. Klayo samung kaham klai nai rok. Bokrok rokno kirithai krei. Samung hamya klai nai rok se ma kirithai. Neng bokrok rokno kirimas krei ke tongna nayo. Haida samung kaham klaidi hake bo nono kaham hunnono. Bo kaito ni samung klainai se nini kaham ni bagai samung klaiyei tongo. Tumung no neng samung hamya tangke kono bono kiridi tamni hunke bo kaham ke yagu suwe mano bo kaito ni samung klainai se samung hamya klainai rok bo kaito ni ungai yagul suwo omoni bagai no norok bokrok rok ni kok mak natai klayo kaito yagul sunan hunmani aboni bagai semi buya ahai no wan sugui bo naidi o elemen poriman bisikte kaito suno kotal ke hamare klaiten o chini belaikena important ke kabang ma aro busiwi maya ngai betongo ani bagai sengomono srai engkai oro samane engka respect for authority teman le bokro kaidor snam manise seng laibuma ba old testament ogo seng nai ken nuko babylonian rono kaidon tisao babylon ni porewo seng nuko temanai assyria medo persia obrok kaidon toipeyo kaidon bokrok snamu teman himale bo bebak no chapsa waisu ba kaidor hayar no bokrok tisawo tabo hitler no rodi teman bagai borok ni Israel rok no temanai borok haya klaimani no bono suwani bagai komo hai waisu haya no bo bokrok snamo teman ke bebak kaham ni bagai bo kaham no hoidong kaham klaibani bagai ge omo apostle Paul ni bisingtei kaitor jungno temana instruction romani Christian rok no political power rok ni bising mane borong ni thani bomo hai ungthai borong rok omhai ke salayo tabok jung temanai democratic ni jugo ba democratic country o jung tongo hani bagai je musuktei je ang musuktei klaimana ang je pa klaimani ani right tong omake sing kabang mo borok wangso piaba
oro जोंनो सावो खृष्टान रकनो सावो जदोनो बखरक रकनि थानि तमनाय साबमिट खालायै जों कॉर्पोरेट मानसिनाय बखरक सरकार रकनि थानि जों गवर्नमेंट अथॉरिटी रकनि थानि साबमिट खालायै बा याफारै कखनावै दंदि अमानिखौ के जों सिबो जत जतनि हावोनो leaders दं and u leader bo kaito snam mani kaito bokrok snam mani haibana mane of course omoya je borok perfect khani bo kaito bono bokrok snam ka ukogya tamangke फोरोंबानि ngakeba borok lama koroi dongmano thik khlaibani ngakeba kaito no naituk rowani omhai situation khlaibani bagino kaito bokrok snam जों आगेनि इतिहास रgo लाइबमारो जों नुगो हानि बागै बख्रक काइदर स्नाम मानिबा जों बख्रक रनिको खोनाथाय गलाय उस अमया जे तब गवर्नमेंट शाखा सरकार शाखा बा गवर्नमेंट शाखा काइदर नो मासुद तासुरिदि उ कग्रक नो ले जों खोनाथाय गरै तमाने माले काइदर उनका तमाने borokni sakao kaito tabok borok sao tmanai kaideni kokta pirsidi omorokno जों खृष्टान रok khanamaya o kokno जों namaya tmani bagai himale kaito ni dage mani government ni sakao piaba tabok noni khazna rodi land revenue omahairok जों kwbangma tongo omahairok no जों kok khanatai tabo yang tei lama thangsinai 이게 저도 기사 자가 말어 봐냐 이것은 말어나 하이번은 나보 가이도노 가이도니 꼭 답일시리 다수리시리 오마이노레 승크나마야 이게 아게니 저라고 승누고 룸니 저라고 또만나이 뭐네 샤그리라고 지수니 샤그리라고 꼭 답일시리 하이번은 뭐로 피리도 이게 이스라엘 록 또만나이 로만니 버크록 아게 또 라자니 저라고 onke puisawo onke roman rajani bokrok ngakaba borokni kaya aro sil roja ngaka borok phaising phayo singphaikya jisuno hainai o जों तमनले borok puisa roman ni bokrok tongkhangke जों माने borokni Jews rokni ba Judai rokni niyomo borokni culture ro ba borokni somaso borok omok khlaithai kri ge tegaisa जों nugo aro Judai rok jisuno tomai singphaikya actually jisuno omok khlaibani bagai romani bagai ba tribe ok nangoni bagai ge जों khazna ro thaide ro thaiya ge jisu christo borokno sawo khazna maro nai romani no rodi kaitoni no rodi tamane male kaitoni apro roman ni jorawo Israel ro borokni omu butongo de roman ni puisa butong agar roman ni puisa no ke roman ni puisa wo ke tama roman ni raja ni bokro hani bagai borok taman nai borokni omo yapar pro ke borok roman ni puisa no yapar ya de borok snamani puisa no borok yapar tamane male roman ni ka borok gentile ni hani bagai bono yapar ya angate roman ni raja ni bokrok mane mokhang aro tongma bai हाय जदि ताबुक नि जराव बहायनो जों जे सरकार सामनि जों ककमा खानाय गोबां नम्बरक प्रोटेस्ट हायरक नै ओंलायो हायबोनो खृष्टान रक जों रेली खालायमानो जों सानमानो हायबोनो माने प्रोटेस्ट अमले ओंमैया अमहायरक खृष्टान रक अबहायरक जु खालायथाय ग्रै बाइबेलनि मते तमांके जों जदि सरकार साका कायदनि ककटा पिरसिरि कायदनो ता खुनुस्ति अमले जों कक खानामाया आइफोनो बेबांनो तबां तेपुर साका उदाहरण रवै लामा निनि जागाबो किसा लामा मारनाय नि मारनाय अबायरम जों मा खानानाय टैक्स रोडिं जों मारनाय
बुद रडिं के जों मारनाय अमाहाय मारनाय जों मा खालायनाय पियाबा तासुरिदि काइतनो ताखुनुसिदि अबहायनले जों माने माया काइतो से borokno bokrok snamo जों जोसेफ नि जरावबो जों नुगो सोरबा जोसेफ no इजिप्ट नि गभर्नर स्ना अमो काइदर सिस्नाम जों स्माइ गोसाव थांखा टिकेशन नुगो काइदर राजा नेबुकादनेजार bo Nebuchadnezzar no phangroka raja snamka piaba Nebuchadnezzar ni thaniyo kaido imango vision imang funuka bahike funu boni kaidor se phanronai kaidor se borok ni phano nanai mana kaidor no kusuk tisanai kaidor no tola khiklainai obaike gechung Daniel busung nugo pari Daniel thangnai Daniel smai kasango Daniel chapter 2 verse 28 Pia ba chukno hawo khoroksa susuk kaidor tongo bose bising ni kokno phunuko bo habugra Nebuchadnezzar no buskangni salo tamu no ngya abono phunukha tabuk ang nung thuyamo tongtutui nukmani nini imang ni kokno sawi khanarwana oro Nebuchadnezzar no oro haini sau Nebuchadnezzar no kaito buskango tma ngnai bono se kaplai phainai obono phunukmani tumane male Nebuchadnezzar bo kaito bono raja snamka kusugoti saka haibana bo belai emai kotor unka saksak no kungsuka kaito no mane sak nangli angka aprong ke bo kaito bono phunuka nini nono mesen phainai nini se kaplai sok phainai verse 31 nijimi 33 jora abugra neng nini imango kaisa mangtakjak kotorma basajak nuka abo phan gnang belai kachungma tei kirima sungsa ke basajak aboni bokrok ke rangsak kaham bai snamjak khaklap bai yakrok ke rukphai ni bohok bai yapung rok ke pitol ni snamjak bini yakung rok ke sor bai snamjak tei bini yapa tolake sor kisa tei ha kisa ruwi snamjak geseng oro nuka pilas kangke rangsak bai snamjak boni pore pitol bai snamjak boni pore sor bai snamjak mane rangsak bono bokrok ngke rangsak bono sei phainai bokrok ga boni pitol rangsak se pitol krakuk getei krakuk phainai engke boni pore sor sok phainai ni sor getei krakuk ke omo जों laibongo naike nugu Nebuchadnezzar busuk krak afro haibana bono seba phaikya seba sokoma phaikya manai Medo Persia ne pore Greece phaikya Greece no buteisa Roman mechen phaikya Roman kraku ke phai mechen phaikya ke obono sasok mane phunuk sok mane tomani bagai Daniel ni bisingtei Daniel no kaito u imang thunuka tumane male जों Daniel chapter 4 verse 17 no nugu Daniel chapter 4 verse ogoni reason ang poribano Daniel chapter 4 verse 17 abo haike am muruknai gothar sabai saklai jaka bebak borok no sithung te kaplaisa kaitol se o hasakani bokrok rok no kok khnar nani suwaruwo abono bo musungma borok no ruwo te bo koinene rok no abono ruwo tomane langte prom saka Nebuchadnezzar belai kena kungsuka geta bo hai ni sabo bo je saksano tozana ke tiklayo ke koinene ke tonai no ke bo tisa hai ni sa je omni bagi no
kaito Nebuchadnezzar no imang punuka ke u imang no Daniel bo temanai interpret kelaikya onubat kelaikya ani bagai जों omni bising teman seruntai जों koini ne engkai jepro जों koini ne engo kaito जों no kusugo disau ke जों Nebuchadnezzar temanka bo charotin bosor bo temanai Daniel porikano nai charotin bosor bo temanai mal mata rok haike posu paki roike bolongo bo matongo ike omaike जों boni monugu ani bagai जों kaito जों no dageo kong tasu gahaini hai jeni asolo thanai kaito sawo bokrorokni osungsani bokrorokni kok khanadi tamani male borok kaito se borokno bokrok snamo kaito se borokno bokrok chongo kaito se borokno tisa bokrok chongoiro nga bo chongmani karon ka borokno suja khlaibani de kaisa angke tamanai mane hayano sason khlaibani boni busarokno sason khlaibani de tamanai kogo itmachinai discipline khlaibani जों बाइबेलाव काहां नायनि काहां जों नुगो इजराइलनि लाइबुमा रगो काइतो borok hayano bo kusugo tisawo borok mane boni busarokno tamanai kepleng khlaibani bagi hayani bisingte kepleng khlai tabok जों नुगो 1945 bis ditio bishojuddho Israel rok Hitler bai busuk borok buthar jaka borok ge Hitler no sebat tisa Hitler engka borok hanya taksoksa kaito no kusugo tisa tumani bagai Israel rok no kepleng khlaibani borok kokoi engka borok no kepleng khlaibani kaito ni chongjak borok kaito ni koknalia mutai atai rok no sik khulomui tonglai siwo kaito ni kokno kisa phanalia oboni bagai kepleng khlaibani bagai ke Proverbs chapter 16 verse 4 to Maisa. The Lord has made all for himself. Yes, even the wicked for the day of doom. Bebagna for boni bagi borok hanya nobu. Tak Judah Iskariot borok hanya. Hai belakai tur siwi tong. Hai bana bono teman hamla boni bising tisip bo boni plan no fulfill klayoni. Teman hamla bo marom jangna nangnai bo krusut bujakna ni nangnai bo thina ni nangnai jengno mo thangani bagai hani bagai hanya Judah Iskariot boni bukha hanya wicked tongmani no bo samungo panangka boni gothar samung no khlaibainani bagai tomani bagai kaito borok hanya rok no sokomoi khibiya tabuk loge loge tomani male borok hanya ni bising tuina kubui poito no siwi mana tabu borok hanya Kristen no satok yang ke borok ni poito kubui de kubui yabai ke sisna जों siwu itihas naini kanke Nero Roman ni raja Nero busa Kristen no satoka sokka musa mai okui ma jaga kiklai roka ge kai to bon log log na sokomi kibi kama hai bana sokomi ya tamani bagai boni bising tuina ajorawo kubui poito gnang rok sijago kubui poito kri roke borok ni ang Kristen ya ang Roman ni raja no borong klai bono nang mutai ni khulunai ni khunu ya kai thangbai hai bana kubui Kristen rok ke but thike thui dongsinai ni borok buthar jago musabai sai kibi jago hor sok jago omha ke chini poito no kubui de kubui ya siro woni bagai omhai borok no kaitor narugui dongo tomani bagai kaito Faro raja ni Faro ni bukhano krakhlai tomani mole loge loge no Faro kaisa mosi kok saima baina Israel no yakai roke tama kai kema Israel ro kaito ni phano no gyang kama haini bagai jeng nugo apro Israel no tui khok to woni bagai mosi 10 ta mosi ni bising tui kaito podre pot
samung ma punuka thö kaplung borokni rajo khlai roka thöi tui bebak thöi kaplung khai roka borokni pore yongla kaplung ngka ga oma haike dosta जों nugo dosta kemasing sake punuk mabai uloke faro yakai roga faro bekak rak khai ngi dong get omo bai no Israel ro kaito ni phano nukha I kaidor khlai mana bore yagulo borok tuilang kesa tui parangkha kesa tmanai kap mo lama kerang tui wa tuilang kesa khak nei ke bat jake tmani bagai omono nukma bai kaito ni phano borok nukha kaito boni phano phunuk bani bagai no omo haike khlaio waise bai na tiklai tui pa khama haipano 10 bar mosino faroni yagoi roka naga podre pot ke kama sengsano ma khlai roka ga omo haike phunugui shirusi borok hasing khongo pai pro ke podre pot kok complain khlai leka hai san kamang kaitoni phan nukha borok san khangeni kaitor kamang o kaitor sungno tuisdang kasak tuisi par khayo ga sungno mai roi mana samang roi mana mangso roi mana haipano borok जोंनो तै गरै जागा तै फै बुथानानै तै फैयो नै कमप्लेन खालाय लेखा माइ मासे यानि कमप्लेन खालाय लेखा मांसो मासे यानि कमप्लेन खालाय लेखा निरो परिनि 110 निरो नुकनाय के काइदनि फान नुगुइबो बरो काइदनि फान नो आसुक बखाव गरै या हानि बागिनो काइदनि फान नुगुया के तमासिन खाम Roman chapter 9 verse 17 Roman chapter 9 verse 17 Elembago faro no hai hnei saka nini bising tui ani phan phunuk na hnei phia sungsar gnangoi ani mungno sawi mandona hnei se angno no bugras namo ni ba faro no tumni bagi bugras nam tumni bagi rajas nam ani phan no sungsar gnangoi ani mungno sawi mandona bagai boni phan boni mungno sironi bagai hani bagai se faro no bugras na hnei se kaito borok khayano loge loge no sokomor khibiya piaba salsa bo morkeo khiklainai borok ni bagi khati jagi dongo abo borok ni bising tuino chini poito no bu porikha khlaiman check khlaiman test khlaiman hai bagai kaito naragi tang haya ni bising tui kaha tiklai o Titus no chiti suimani tongo hai ni sawi authority ba government ni thani sakno kokhrawi dong ba berawi dong pari tani de tit kokro wa ke tit chapter 3 verse 1 nung nini borok rokno hai hnei muito khlai rudi bugra rok bai bokrok rokno borom khlai di borok ni kok khna di pia bebak samung kaham khlaina tiar tong borok ni kok khna di borok no borom khlai di nei saw borok no borom khlai kok khna di tabuk to mani bagi sing borok no borom khlai ta men authority rokno to mani bagi sing borok ni kok khna ta jung to mani mole borok kai torse borok no aro jaga lango keseng oro jaga sing sinani nango pari first Peter o kok sajak tongo first Peter o thanglai na first Peter chapter 2 verse 13 first Peter chapter 2 verse 13 ang poribona subrai ni bagai sungsani bebag bokrok rok ni kok khrandi
bugra kotorni kok khanadi bo ungkha bebakni bokrok borokni kok khanadi tamani male kaidol borokno snamo verse 14 ot maisa governor rokni kok khanadi borok samung hamya khlaima rokno yagul suna bagi pia samung kaham khlainai rokno kaham khanna bagi se bugra kotor bai rohor jago pia samung kaham khlainai rokno kaham khanna bagi se bugra kotor bai rohor jago gesing omno srai english o kahini sawo governors as to those who are sent by him for the punishment of evildoers and for the praise of those who do good. Teman boleh samang hamya kaipana samang kebeng nai tongpana ning samang kaham klai tongka. Ini ni pointo sijak nai ke kaito nono jengsak sak klai nai. Koi bada klai nai kiri ke zotom klai mana. Hai boleh bada klai nai tongke si. Nini bekabo motu busijak. 15 verse 15 kaito naima ke ahai norok samang kaham klai siyawi samano muthubdi verse 17 beba borok rokno borom klaidi Kristan taku rokno hamjakdi kaitono kiridi bugra kotorno borom klaidi kaitono kiridi Kristan taku bukurno hamjakdi te bokrokno borom klaidi nisa ges sen borokno borom klai thai nge pari sang hai kibul thangai bisnai Romans chapter 13 verse 6 by 7 omoni bagay no norok tax boru wi tongo tamni hinke bokrok rok borok ni samang khlai kaidoni samang khlai tongo hake borok no ruthai tongmano rudi borok no tax by musuk ruthai tongmano rudi borok no sak nangya yawi borok khlai di je rojanai tax khazna rong tongkha ke rodi kabangma borok tax ronani nai haibana kubui Kristan ro kaito chno dage rodi nini ro thaino rodi goborno borom khlai di nisa jeng borom khlainani nangnai government no ge jeng chini ro thaino bu jeng ronani nangnai jeng khazna ro royawi ro thai dongkha ke royawi tongnani kokri tabo current bill on the senior to tax as chini Tripura to tribal on bagi jeng tax roni asik maro tax maro ya tau sakri ro klai thani rogo haibana ono jaga rogo onke tau Karnataka rogo onke general omor rogo onke boro notice onke tax kri tax kom haibana ono jaga onke tax maro ya sakri klai bibo tax maro beton ni tax maro ge jeng tau sini oro onke toma ke thanai sakanke current bill koma current bill ro ya jeng growth high roni na যেকোনো তুইনি বিল দি কারণে বিল তংখাঙ্কে রথাইকে রগনিনা verse 8 tongmung kaham tongdi keboni thani lakai gnangta ngdi norok kiching norok hamjak laidi abo se norok ni lakai buino hamjak nai borok bo se kerong rakokma klayo get oro tomaisa lakai tana laidi lakai gnang ta ngdi tomake hamjak manosi bak laidi abo sini lakai nisa tomale hamjak ma bai hamjak mani bisim tise bebak kerong fulfill ngo oro samanike lakai keboni thani lakai gnang ta ngdi actually sini borok rongke lakai belai kena na mawan musuk lakai naw ngen na khangke dolaiwani bu musuk laya ngete kesa ongbo lakai tabu dugan baki nani di para rogong ke dugan baki salai mani ngen rawani proke bangjak lai
tong tu tei pani si baksa haina baki sai ngamo loy hai pun chang Christian ro omo hai ing thai kri do wai shu to mana layu hai pun loge na roi di nga boro ro ba ya sak tei tanati omo hai si Christian ro ta nga chang no bui sirung ta lakai genang ta undi je mans bini oroni rang solok na yawi tong mone sak thadi tei ko ko mangsa kri kya tei lama kri kya emergency soka hospital thang nang tongka rang kri kya bojora rogle mana laine hai pana log mana omono sak thadi log ni suwani sak thadi hai pana tabo nang sa no mone bagi bone bagi mangsu sa ni bagi sila kai na sinai sa no mone bagi nungi thang sinai nget mas kai bo muito manlia rolia obo hai cha no mone no omo kri kya nungai tong di rang to poi nungai ke nung poi di omo hai si gawai shu emergency ke to sing ko ba dugano sapan rang to pije sapan nai thang sinai hai pana tei ni loge na ro phai na nang nai ko cheng lakai gana ung thai kri lakai mana na buinaro rang na kha omo hai si mi ya nang manai na mo lakai na klai ge rang ni kok to ko ngono baksa rang solong na khana ro nai khana tei bu phailang dia omo hai Christian ro ung thai kri omo no sini kai to apostol Paul ni bising tei sing no phurungo sing no dage baksa borok omo hai tongmung tongo ba obas tongo buinaro rang na kha buinaro rang solong na wani nga oro pai kan tei khoroksa pai kan tei khoroksa ni tani nga borok siwi tongo ang rang na khang ke omo na khang ke ani suwani khomota kri sumawani khomota kri hai pana se now ko omoro kai to chungno omo hai ung dikni dagi nini rang sumawani khomota kri ke tanadi baksa ke borok tongo rang solong nai pan se mangso masa sinai dal bai sai dong de rang kri ke sumawani nini omo kri potential kri ke tanadi rakai genang ta undi ni hanya hati perusahaan emergency tabuk neng hospital thang nang to ka bohai rokle mana lai ne hai bono bono bu rona ni joto mansa asu sakta di dai ti ro ni sakta di Christian rokle buka oro chung ang Bengaluru tongo oro koisa baki kre jugan chigo saponon rodi nadi baki homani musu siang tau zara baki si siako kering kita nadi tongke nadi kering kita nadi rang je propono rang se borok no problemo khiklai jengzalo khiklai bible sawo rang ungkha tumanai deceiver phundok nai kok Jamatia kokrok bai ke omo bai ke bande nai rang ungkha bande nai rang bai ta bande jat ge rang solong na layu hai unglayu kano jengjal sok palayu bisa saya sok palayu even mo thawo bom hai nai nge te rang no bokrok ni memory go tanarli suidi je prono kabong boro suya nangya omo hairo mo thani nang rok no bu jeng ma suina ek taka pon na khangke ma suine apro naka maro paine nge te pilas kang nang saka nang yang ke nawani kok skri emergency ng yake ai pon jo emergency pon naka ai pon hai khana roi ro pene tan suya nang liya bokhaya suyui je ro pai pro nai ro pidi owaise teman le bokrok ni memory bokrok muito khana pogi mana thikri teman le rang ka bande nai
of course जों kaisa bai kaisa suba lai thai je borok nangi dongnai rokno जों suba thai haibano जों lakai ganang unglai thai krei to suba nanga angke suba di bono je mansa angke je pro suba pro जों muitok lai thai bo romai apano ang asuk jorala suba ma sinai eke ho suba jak naibo muito tong thai te baksa borok omai tongo bai suba jak la ke ai je pro suba jak imang tongo ni musu Christian ro obo haibo ngthai krei Bible sawo bai no poza tei churu nai ta ndi go omai ke bai no poza tei ro nai ing gedaba smai ka sawo omai ke bete ke chata ge bo bai no oba nangai pana emergency ro pan nangka nang rang roi ro ka okay bota hai ro no bo interest ta na di nisa nge omo hai sing si thai na nai bo ronai bagi sakthar thai ronai bo ang interest mu chugui sud mu chugui tar rothai kalaiya nisa Bible sud ni bagi ta wan suri sud ta na di Leviticus rabon ro pore nyemana somoy krei ro pore si ulo Leviticus chapter 25 verse 35 ni 37 pore deke sing nugo ro Israel no dage mani nro binorang taku buku mane Kristo taku buku rono rang rolai nglai waisu nang pro ke haipana apro tanati interest tanati sut tanati nesa geje pro जों rang nang bui nangai dongkha theka pro nangai dongkha okay sut tanati ke verse 9 buitala tangdi borok ta buthadi ta khokdi ta khamaidi kerongni o kogrong phia tei bokok tongmarok o kok thaisa wose duljak nang sakno hamjakti no buinobo hamjakti gero जों sakno hamjakti se obo beba kerong sinal chuta tangdi hai tangdi borok ta buthadi ta sadi obo kaini wose bathagu nisa kaini wose pai obeba kerong kaini bising wose abongka kaitono khabai kubai hamjak sokdi te ni manai sakno hamjakti buino hamjakti love your neighbors जों बै khlaijagoni musukangke जों puilas kang buino khlainani nangnai बै hamjagoni musukangke जों buino hamjagoni nangnai बै ador khlaijagoni musukangke जों buino ador khlaibani nangnai बै nograi tisajagoni musuklangke जों buino nograi ma nagarnai omse Christian rokni prung sini Bible sini kaidoni prung subrai joto subrai ana honai borok chukno habi meya je ani musuk tui tongnai borok bose afani musuk tui tongnai borok bose chukno habi mangai afani musuk mani ta boni hamjak mano sinani ke hamjak kangke जों buino buini hayabo naya hamjak kangke buini kahanai जों je borok no hamjago boni hathung bono naibla nang boni kahan nugruruk nang khatung ruruk tongthok ruruk omono nai omono hamjak mani जों sini besarok no जों hamjak besarok kuju karere tongthok ruruk bukhang khatsang ma maruruk manle जों borok no hamjak ge smai kasawo mosini 10ta aga tongo commandment tongo u commandment kaini o si thakpai kaini bisingo si duljak pai pairui pai obongka kaidono hamjak di nini tongkuri khabai khubai hamjak sukdi tebo buino hamjak sakno hamjak di buino hamjak love your neighbors English ko love your neighbors as yourself mane oro जों bujitai love your neighbors ba sakno hamjak di buino hamjak actually wo Israel no kok saman Israel rok ke Christian rok no tulona khlaiman
Christian rok no Christian rok kaisa bai kaisa sak baisa hama hanjak lainai mothao ma hanjak lainai ege sing mothao hanjak laika ke father bo o hanjak ma soginai non Christian no bo nung hanjak imenai o kok samanis je nung omo hai khlaima khanke nung tei bebang no khlaima tumanle bebang na aro no kitingsa aboron di borok ta buthadi nung hamjak ke buthagi dong makha habla ege nung kai dono hamjak khanke kai dono kare ning subano khulum sinai nung nung bono hamjak dong khanke nung kai dono hamjak kha nin nini takungno bo hamjak kha nung boni hanya nai malia dalabu samalia khabu khamai malia hai bagai u hanjak ma u kabang ma dosta commandment u kaini ono umong pai tamane kholo umong pai dul jagi pai hai hongkare sasine aro u kaini ono muthui pai eseng seng hamjak mani abo seng haina hamjak kai to seng hamjak mani bo haina bon bodlaus mung bo mung sanaya seng bo omai kena hamjak ta जों गाइदनो ख्रिस्टनो मावनि सिगां जों हाजाक मायो तमाने मला जों ख्रिस्टनो हाजाक मासि माया खोबा बयनोबो हाजाक मायो हाजागने फानकरै हानि बागै जन चैप्टर 5 verse 42 साव निरबनि थानि गाइदनो हाजाक मानि क्रैखौ ताबो जों गाइदनो हाजाक मा मानखा हानि बागै गाइद गाइसबो गाइसा हाजाक लाइदि नै सिनि थानि नायो जों हाजाकै मानो जों गाइसबो गाइसा हाजाक लाइ मानो तमाने मला बो ओ हाजाक मानि फान बरखा बनि हाजाक मानो जों मानखा बो कालबारि क्रुस थुके जोंनो ओ हाजाक मानो रखा First John chapter 4 verse 10 तमाइसा जों बनो हाजाक ओ कोगिया ओ से जोंनो हाजाक तमाने काइ तौसे जोंनो हामजो जोंनो हाजाक माबायनो बनि संगरि साजलानो ओ संसारा रहरका जोंनो जों सुमसमनि फियकनानि बागै हानि बागै जाबक जों उ हाजाक मानो मानखांके जों बयनोबो हाजाक मानो First John chapter 3 verse 16 by 18 of उ कगनो सावो जों बाहायके बो जोंनो हामजाखा होनैसि गाइ दर जोंनो बाहाय ख्रिस्ट जोंनो हामजाक मानो जों बाहायके सि बनि लांमा बरoi रखा अबायनो जों सिउ बो जोंनो हामजाखा एगे जों जिनि ताकु बुखु ब्रनो जिनि ख्रिस्ट ताकु बुखु ब्रनो जों हामजाक माने बाहायके जों सिनाय जिनि ताकु रंनि बागै मोनसेसो खालाय मानखा जिनि साक न रमाखा सेक्रिफाइस खालाय मानखा गेनो जों फुनु मानो माने नुक जागो कबो कबिनो सि जागो जों कबो कबिनो हामजागो जों हामजाक मा मानखांके ख्रिस्टने हामजाक मा मानखांके जों बनो हामजाक माननाय निरो रुं थमा जिसु ख्रिस्ट रुं थमा सामानि खाना Luke chapter 10 verse 25 nisimi 37 good Samaritan good Samaritan pilaskan teman lamao aroni Jerusalem nisimi Jericho jora boro khoroksa toklai thangka sikok rokni dagai rokni yago klai bo thuite tui pilaskan ochai bokrok phaikya bo hai nai mungsa khlaiya lama pheri thangka Levi sokoi pikya bobo mungsa khlaiya lama pheri thangka piaba good Samaritan sebaba Samaritan engka Jisu Kristo no bujok mani get tomoni bagai tomoni mole Samaria engka Jiu Israel jati bai Gentile rokni mane mix ini kaijagai besa asai nei rok mane pure Jews ya pure Israeli ani bagai Israel rok borok no mane zat kusu piaba zat kusu si u odei thija kono dagai dong yagoi kalai thitri ngai no tikhok nai mathang nai phiok nai osai bokro rokle kai doni bagai samung tangnai rok buskang samung tangnai rok hai pun mungsa cheria
이게 어머 사원 나이버니까 जों 이नका सिख'खाय आमिन लामा थैदो खालायनाय हा दाखाय बाय बुजागै थैदो इंनाय हा जोंनाव गेसों 오 사마리탄 जोंनाव 피어기 않게 जों दै थांलिया 그러니까 지수 그리스도 앞으로 도마이사가 승나이노 뭐 25 निसिम परिथान खाके जों लुगरो Luke chapter 10 verse 25 तमनि बागै उ बरक न जिसु ख्रिस्ट उ रुंथमा मासाखा हमले उ बरक जिसु ख्रिस्ट न टेस खायोनि बागै फेमेन्स के जिसु ख्रिस्ट बनि बखाना आगेनि सिसकजा गाइदसिउ बखा बतमा बमहाय बखा ओं तुयै जिसु ख्रिस्टनि फा के जों लुगरो जिसु ख्रिस्ट न ब टेस खायोनि हानि बागै बनि बखाना सिमा बायना जिसु साका ओके नों खायदि अबहाय खायदि नों नों थांनाय हायबोन बरक केव खायमिया तमने माले जों सि उ थैदो दै नाय थैदो दै बरक नों बाहायके बैनो सुबा माने नों से पिलासका सुबा जागोन नांगरानाय जेबो आफ्रो नों काके परिनिके नुकनाय बो संगैसि दंख सबाबो आनि नगानानि बरक हु इज माय नेबर माने बो वानसको इ आं सुबा मानाय एक्चुअली जिसु ख्रिस्ट साइटन का नों सि उ थैदो दै हिंके नों सि जों अमहाय गोबां बरक थैदो दै नै वानसक या आं कायदनि बागै सामन खालायमानो नै वानसक जोंबो थांजागोन नांगरानाय जोंबो थांजा खामानोना जों कायदनि हामजागोन मानै मानखा के जों बयनोबो हामजागोन त माने बागै बरक हामजागलायमिया ख्रिस्टनि हामजागमासि मैया आं बागैसे हामजागमै हामजागमा माननाय कायदनि हामजागमा माननाय बरक बो ऑटोमेटिकली बयनोबो हामजागमाना जों बयनो हामजागनानिके जों से पिलासका ख्रिस्टनि हामजागमान माना नांगोन First Corinthians chapter 13 वो हांजागमानि कक्ट और तमाइसा हांजाग खांके तमा हांजाग खांके सयबो मानो खाखलक ngै मानो तमाने बैनो माया जानाय ngै मानो बैनो खामाया ngै मानो बैनो तमाने बैनो माने बैनि थाने konsuk naya ngै मानो बैनो जलिया ngै मानो थामसि कुटुंगिया ngै मानो sakni simin nainai ngya ngै मानो बैनो कुलकुलिया ngै मानो बैनि बागै सामं हाया खालाया ngै मानो बैनि हायाव तंथगिया ngै मानो बैयो सि तंथगजांना ngै मानो बैनि बागै statal sakiroya ngै मानो अमाय किक्सं लिस्ट खायजा गोबां मानो नुगो निरक परिदानि 1 Corinthians chapter 13 이게 가이드미 함자고만 간게 जों 어머नो जोंनि बरक मोनैसो जों दङ आसायकेनो जोंनि गोमो दं हायबोनो ख्रिस्टनो मान माने परे आबोनो जों तमाने ख्रिस्टनि हामजाग माबाय जों कबलै मानो खबै मानो क्लाइमाया दंमोन न ताबो जों क्लाइमा जे अमनो जों हामजाग मामान काके क्लाइमा ख्रिस्टनि हामजाग मामान काके गाइदनि हामजाग मामान काके के दिनै आसक जरानो पाइलेसियानो बुसकांगो verse 11 निसिमै जों क्वालिफिकेशन के आसक जरानो दिनै सुरि पाइलेसियान बुग्रा गाइदनो हामबायरो हायनाहाय नोंसोरनो हामजागै नोंनि संनारि साजला नि बिसिंतै जोंनि संसक न सुबै जोंनो गोथार खालायखे जों गोथार ओंखाबा गोथार ओंरोगो ओंगै दंमोननि गाइद नोंसोरनो सुबादि देवनि हामजाग माने बिसिंतै जों तौरि लक माने गाइद सुबादि दिनै दागि मावसो दंमोननि जोंनो फानो हायनाहाय निन थानि जरानि याफरे बुग्रा जिसुन बिसुरिसा आमेन हामबाय जतन